Los yog koj xav muaj yam? Koj ntshai ntshai yog koj tsis hais npuv los? Koj tsis hais npuv. Koj qhia kuv yog tias npuv tsis yuav ib lub koj, koj tsis hais tau npuv. Txawm koj hais yog tias npuv tsis yuav mas kuv mam pab koj ib txog. Yog tias koj tsis hais npuv, koj ntshai ntshai koj nyiag no mas koj qhia kuv ua cas? Hauj lwm no ua cas ua? Qhia kuv. Koj nqa dab koj puas hais npuv yuav? Koj puas hais? Koj ntshaw yog koj tsis hais npuv, koj puas hais npuv a? Qhia kuv. Es yog koj ntshaw koj tsis hais npuv koj mus nyiag koj tsis txhaum yam? Koj puas lees a? Lees kom tag. Koj puas lees? Koj twb hais npuv los koj tsis hais? Es koj ntshaw koj mus nyiag luag tej os. Koj ntshaw luag tsis txawj ntshaw yam? Koj tsis tau hais koj mus nyiag dab tsi? Koj txiv, koj txiv mus yuav tau lub qhov na. Koj ntshaw tes os. Koj ntshaw tes os. Koj yeej ntshaw tes koj nyiag os. Koj txiv, koj txiv tsis yuav koj mas. Ua cas koj twb yog npuv ib tug nyuam xya kiag cas koj ntshaw koj tsis hais npuv koj mus nyiag luag? Ha? Koj puas ntshai koj tij laug no? Koj puas paub thov luag? Es koj kom npuv zaum ntawd. Cas koj ntshaw tes koj tsis kom npuv mus yuav taij kom tau npuv koj mus nyiag luag tej koj kom npuv los taij koj. Koj loj tshaj npuv ka. Koj teb kuv, koj puas loj tshaj npuv? Koj puas loj tshaj? Koj me tshaj koj loj tshaj? Koj me yam koj kom npuv los thov koj. Tsim nyog koj mus thov npuv. Koj hais kuv, hais kuv ib tug tij noog, hais los. Ua cas ua koj ntshaw tes koj tsis taij npuv, es koj mus ua rau cov hlob no. Tag nrho peb pab txiv tub no, poob ntsej muag tag, poob ntsej muag tag nrho rau koj lub tuab tuab no kiag xwb. Kuv ncaj koj, ntsis kuv muab koj ntsej muag hlais kiag peb kab no nyab, koj puas twv? Ua kom tau, kuv tsuas hais zoo zoo kiag xwb, kuv tsis ua rau nej kwv kom tsis ntshai kuv ne, kuv hais zoo zoo nej kiag ntag. Npuv nyob ntawm nej ntshaw tsis yog nej tsis hais, koj hais tsis tau yog koj tsis tuaj hais kuv. Hais los, ua cas koj tuaj nyiag, koj tuaj muab luag li, koj tsis qhia kuv. Hmo no hais ncaj ncaj rau kuv, koj ntshaw tes cas koj tsis hais npuv, koj tsis hais kuv, kuv muab kuv ib lub koj los yog kuv muab kiag kuv lub koj, cas koj tsis tuaj hais. Ua lawm tseg kuv tsis tsis tuav yawg npuas hais ncaj ncaj ntag. Kuv tsis daws koj li, koj lub siab yeej lub qub kaj ntug koj rov qab ua li qub ntag. Kuv tsis muaj npaum nyiaj them koj, kuv tsis muaj npaum lub ntsej muag coj mus pe luag thov luag. Koj yeej tsis zoo, koj nyuam qhuav nyiag kiag ib lub tam sim no ntawd, kuv tuav rawv phom coj koj tuaj mus nrhiav daim xi yog na. Hmoob hais tias ua li ces Hmoob tsis yuav daim xi lawm, koj thiaj tau rov qab na yog na. Koj lub siab yeej tsis hloov, kaj ntug nag kis koj tseem yuav nyiag, koj yeej yuav muab kuv nyiag pluag, koj muab zej zos nyiag pluag, muab luag tim teb mus nyiag mab nyiag suav pluag, kuv niaj hnub yuav mus daws koj ntag. Kuv tsis lees koj, yaum rov kiag coj koj yuam kev hnub no, tam sim no lub no xwb mas kuv daws na. Koj pheej them, kuv kom koj saib kuv tej twv zoo zoo zoo, kuv khaws nkaus tsheb rau qhov rooj, kuv tej twv khi nkaus koj los lawm tsev, plaub tsib hnub koj yeej tsis tuaj li. Koj tsuas koj lub siab zoo koj yeej phem li no rau kuv lawm, tso ne kuv tsis muab kuv lub siab coj los mus daws koj lawm. Yawg npuas muaj peev xwm ntaus koj tsuav koj tsis tuag kaj ntug nag kis koj huam xeeb tuag kuv tseg. Kuv tsis daws koj li lauj, kuv yuav muaj pes tsawg mus thov luag. Kuv twb yog ntxub cov tub sab them kuv thiaj ntaus tub sab tuag kuv thiaj mus ua tuj. Dev, kuv hais tias txhob muaj neeg tsis tuv kuv kiag ntag, txhob muaj neeg npov rau koom av kiag, kuv yuav phob koj tuag kiag los ntxov los tsis dag li os. Tuav. Kuv, koj them tau yawg npuas them, them tsis tau kuv txiv faib thiab yawg npuas nkawd ua ntawd, hais tias kuv npag zau rau nkawd lawm no, nkawd npag zau koj rau pem xav, thaum twg koj muaj 15 xyoos lawv tuaj muab koj. Koj ob lub maiv dam ua kiag lub ib lub si, ib tag lub hauv ntag, tsis dag koj kiag ntag. Ob lub maiv dam txaus koj mus ua tuaj them li, txaus them lawm. Yawg npuas kuv nyiam lub maiv them, yawg npuas tsis hais kuv, hais kuv mas kuv hu koom av tuaj, koom av mam cev rau yawg npuas, fais muab koj ob npeeg npam rau koom av zwv, tsis dag koj li. Koom av fem zwv koj kuam li koj mus txog hnub uas koj txaus tuav lawv tuaj muab cab mus twj ywm xwb ntag. Koj txhaum hnub no, txog hnub ntawd lawv mam tuaj muab koj. Tsis tau kuv yeej tsis paub koj li. Koj yeej uas nim no thov kom kuv pab tau koj, kuv thov tau yawg npua, kuv them yawg npua tas kuv koj yeej yuav tsis ris kuv txiaj ntsig, koj yeej rov pov phem rau kuv. Kuv yeej tsis thov koj li, nyias ua nyias rig nyias ua nyias txoj. Koj phem tshaj li, koj yeej ua kuv thaum tas hnub koj nyuam qhuav tuaj nyiag txhais neb nyiag uas thais yog lawv me tau ntej ntawd neb khiav mus nkaus. Peb hnub plaub hnub koj yeej tsis tuaj tim teb kiag. Koj nyob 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 koj mus nyiag kiag ua nim no lawv lub maiv tos. Koj mus nyiag kiag lub maiv tos koj thiaj nyuam qhuav los so kiag tau ntshe muaj kaum ntau nees nkaum hnub kiag xwb. Kaum ntau hnub kiag xwb koj twb tsis nyiag zog npuas lub. Npam tsab ntawm koj yeej li lawm, kuv tsis daws koj li, ib yam mas txiv fais ua ntawv nyam koj. Kaj mus npov koom rau pem xav tsis tau tau ua tuaj, tshuav ob xyoos peb xyoos koj yuav mus ntag. Lawv thiaj yug koj hnub ntawd txog rau hnub uas koj tau niaj xyoo lawv thiaj rov tuaj muab. Tsis yog thaum ntawd koj thiaj mam nyiag thiaj mam mus lawm. Ces no kuv npaj zau koj rau koom rau lawv rau yawg npuas, ho yawg npuas tsis zoo siab ntaus koj. Tua kuv kuv tsis tsis tuv heev caj ntag, tsis kom yawg npuas ntag. Kuv leej tib kom tuag mus xwb nyob kuv yuav kov li tas tiam neej ntag. Kuv tsis dag koj li, koj phem them rau kuv kuv yeej tsis tau. Koj twb tau hu kuv ua txiv no na heev caj koj na. Koj niam lawv noog koj thiaj muaj twg, xyov tej lawv, lawv ua leej twg, kuv tsis tau xav koj. Koj hu kuv lawv koj hu cas ua? Koj hu kuv ua lawv no koj hu tus cas ua? Kuv yog tus twg koj hu lawv no? Nug koj tias koj txiv twg, ho tias ntxiv mus ua tod ntxiv mus pem, xyov tej lawv twg, dim meem koj tus ntawm koj. Kuv yeej tsis daws koj, kuv tso fiab yawg npuas ntaus koj ntag tsis dag kiag na. Yawg npuas tsis yuav kav tau koj, yawg npuas twb muab twb tau lub maiv mas cia li li xwb, ho yawg npuas ntaus koj kuv yeej tsis tuv koj kiag na. Koj li twb koj tuag mus lawm. Koj lo lus koj hu kuv tias lawv. Tag yij txoos hawb peb laus no yawg txawj peb laus no kuv twb tau hu yawg txawj ua lawv, lawv ua tos. Kuv twb tias yawg txawj lawv ua nrag, ib txoos lawv tsis rau nrag. Saib tsis taus kuv koj yuav khaum tuag. Kuv muab koj lawv mas ua li koj ces ua li koj twb hais, koj txiv mus cuj tau. Teb chaws mas kuv yooj yim xwb tab sis mas nyiag lub maiv, yus cov kwv tij txiv tub sawv daws tseem yuav hais lub maiv ho eem hawm, mas yog tias yuav zoo yus li kub ua li tias coj lub maiv zoo ua tau kom txhob muaj cov txaij ntawd nws cov zoo qub. Teev tias lub maiv nyob maiv ho qub, ho rau xya pua txog ib nyuag triệu kho qhov nws kev tub sab, lwm zaus nws tsis tau li ntawd lawm. Ua li mas yuav mloog ua li peb, nyaj peb cov hlob peb kuj yuav kam, ho yog qhov hais tias tsib rau triệu ib kaum triệu saud mas peb zaus kiag rau công an kav chawj xwb. No nws yeej tawv them nws tsis mloog peb tsis hais tias nws ntshaw ub ntshaw no peb yuav tsis tau rau mas nws tuaj xa peb yeej cwj tiag. Tab sis mas nws tsis ua qhov no xwb, tsis hais tias ntshaw lub maiv, ua ub ua no, ntshaw nyiaj ntshaw pom luag muaj li ub no, thab kab thais ku tej lus tso tsuag nyiag tas muab tas. Ua li tas peb hais, ua li peb hais tias mus saib twm, mus saib los koj mus ua hauj lwm muab twm cab kiag khi koj los mus twg lawm, tej mus tua noog nrad, ib ntsis wb los pem tsev lawm. Caij tsheb los nrhiav tsis tau.